Onora Ruáingga bái, endilla keéngori bordac óiye, ó Ruáingga lidar ókkol. Audio Jungle. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ruáingga Muslim of Arkan group number 1 mazé. Aziya mor bóin ók, mor maa ók, aziya Ruáinggar maar zor hoiba. Aziya añár bóin ibáre kafere cína sibi dóijje dé. Onora Ruáingga bái, endilla keéngori bordac óiye, ó Ruáingga lidar ókkol, ó Ruáingga neta ókkol. Arkanor zobinor maa bóin endore Yohúdi Nasara kafer ókkole lagai di táikki dé añára. Allaye guná maf goríbo né? Allaye jonnotor rasta faiba né? Aziya mor maa no diri, mor bóin no diri, mor maar feçor bóin no diri. Iín uggwá Ruáinggar maar zor fuain. Aziya añára kafer ókkole lagai diyóre, e maa bóin endore ottisar gorédde, zulum gorédde. Aziya añára Ruáingga musolman, fañs kolma foijjó de maiyain. Aziya Yohúdi Nasara kaferor maiyafuaindore añára zulum gorí farir né? Añára keéngori sairi, añára keéngori bordac gorír? Aziya Filistinor uzu kiyal goró na? Maa bóinain duniyaittú fúrai zargói de mujahid ókkolore fin no der, mujahid ókkolore bukot loriyé. E mujahid ókkolottún lorai goitté taráttu gat cókti aiyér, gat bol aiyér. Añárar koume fosón gorér, añárar zate fosón gorér. En hoiyóre. Aziya añárar bái endore añára duré félai di félair. Añárar bái endore añára duré félai di félair. Añárar maa bóin endore kafer ókkole zulum gorér. Aziya ibá har maar zí? Ruáingga maar zí no né? Ibá Ruáinggar maar fua no né? Aziya ibáre eddúr zulumot keéngori félai di añára? Keéngori félai di de? Tóile añára e zulumot keéngori basai loi faijjum Ruáingga musolman ókkolore? Allar din keéngori añára basai fariyum? Allar din keéngori basai fariyum? Ibá uggwá kolma wala maiyafua no né? Ibá Kuran no foille uggwá siyara foijjé no né, alif lam foijjé no né? E maiyafua uwar Yohúdi Nasara ókkole cína sibi dóijje dé, añára Ruáinggaye keéngori bordac gorír? Ruáingga lidar ókkol añára keéngori bordac gorír? Añárar uore Allar gozob nazil no foribó né? Ó mor báiyain, ibáre cína sibi dóri baade kuham no gorér né? Yohúdi Nasara kafer ókkole Mok Bormaiye, añára musolmane ki gorír de? Iman kiyólla añára komzur gorí félai de añára? Añára Ruáinggaye iman kiyólla komzur gorí félai de? Haré saiyóre iman komzur goijjí de? Añárattú dhoora foredde haré? Ruáinggattún himmot honnúa? Ruáinggattún cókti honnúa? Kolma la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. E kolmare kiyólla añára norom gorí raikkí? Añára kolma ibá tulí dóri kiyólla no tákir? Aziya añár maáre zulum no gorér deri, añár bóinore zulum no gorér deri. Ibá Ruáinggar maar zér fua no né? Cína sibi dóijje de ibá. Añára Ruáingga keéngori bordac gorí táikki? Añárattú boro ki? Himmot ki? Kolmar ottú boro asé né? E kolma keéngori añára moza raikkí báiyain?